Selamat pagi lur teman-teman, berjumpa kembali ya di channel saya Sniper Andri. Kesempatan kali ini saya coba hunting lagi teman-teman. Spot biasanya, spot di video yang kemarin tempat nyangkungnya sama di sini. Karena tekukurnya nih di sini nih potensialnya banyak benar. Jadi kita nyanggung di sini aja. Soalnya depan kita ini, saya ini tempat ya hinggapnya pohon ini. Oke. Juga semoga teman-teman juga keadaan dalam sehat semua, dimurahkan rezekinya. Begitu dengan saya. Ya teman-teman, mohon dukungannya biar channel ini bisa berkembang dan support. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, subscribe dulu. Like, comment, and share ya, biar channel ini bisa berkembang. Oke, kita lanjut lagi. Kalau tempat nyangkung ini nggak jauh. Ini saya di sini. Oke, kita lanjut lagi loh. Dulu ya lurah ruangnya. Oh, ini satu. Satunya mana? Wih.
Wah. Sampai tadi tuh. Bismillah. Oke lur, perburuan kali ini cukuplah. Poinnya juga lumayan ini. Nggak lama sih hunting tadi, sekitar 2,5 jam lah. Karena ukurnya terlalu banyak. Juga banyak yang nggak ketemu karena tahu hilang kemana tadi jatuhnya. Cukuplah segini. Semoga video ini bisa menghibur teman-teman semua. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman, biar channel ini bisa berkembang. Oke, ketemu di lain videonya. Oke, mantap. Hasil buruan tadi lur, nih sapnya nih. Ini Allah. Tuh. Mantap. Tuh.
Wes, mukbang ya saya. Daging burung mau ya. Piye rasane? Ini. Jos. Dik, Bismillahirrahmanirrahim. Hasil buruan kita tadi pagi. Senda nyambi. Sampai suai cocok. Makan aku. Mantap. mantap.